Varia ke so ponon ke so kun e ponon ke pon sa me pe ju ja e bang sini litum ke pon na e am rong isi cherap po la poson sini litum pe ju ja e bonai po la si par phang pon si an si ha da e am hospital an se minili tum ke pon nang bukulia an hello pek lang la si mili tum han e am nona sarkar ke do boma sarkar se minili tum han e am nang lang kon pe la pe nili tum a dim ke bang ma si bang re la si mi stami nang bi le la si na non ke nili tu ning ke thi pe ning ki pung pe nili tum ke BJP a sarkar phan ke pi ma si pi pe lo bahut ma job je do nilitum da em hang rong pha rong da em di so bai ha ba lo nilitum em ki do ki sung ala si ni ki che than ji a the ke nilitum ke em lang ka nilitum han ke em non BJP sarkar sami lang sami nilitum han non ka sami ave la pian mi si tam nilitum han non ku an sami nang le la pian nilitum lang sami ki jun sung pik a thema nilitum lang tu wang si ni tum ke ju anu wang si chai nong phak sami nang ka chi tut pi la pu son si ni tum ka chi chak nang lo la si ni tum non ke la BJP a sarkar phan ke ni tum ke bhut ke job je lo ka do thu lang ni tum rong ke dam ke wang sami sung pik a thema em ote min road pem ta hello pik lang a the ni tum gari motor sami ave em mi sitami non puan sami ni tum han ke line sami nang pi pe lang la pe ni tum uruna doi sami long nun de la pe job kala na pu sami ni tum long nun de lang nun tu an sami la si ni tum ke ning ki pum pe ning ki thi pe la ni tum non ke la BJP a sarkar la phan ke ni tum jog ma si jog de la pe ni tum rong si sami ni tum bahut ma pi pe lo sami ni tum long de dang non tu an sami Francis, Isabay, Hawar ni dito dak ni hang par langsui ladak seme pai seme minggi seme hang lo lasi ni pudai bang kenon kedobom itu along constituency mortis morsin tiso alang seme ini tu mafan angkelang mate angkerabji fan seme alang seme itu fan ave lasi non ni tum la MP election mate itum la driver mate inglong so la so development ni tum makinang ji mate sar jaiga thar alangli ni tum fan nangwan piji lasi labang so ni tum karbi anglong mate na inglong so rat an ni tum labang so non atokanu itum la development mate labang so kilong ji phan itum phanang ke claim pj phan alangli sa jaiga thar ajap bulpasi itum la dak ni hang par pen seme la disubai aso arong la pen kadu gabe tokanu gedo arong seme labang so itum mate along le phelang seme ke sidulong thibji phan la kadu gabe seme itum ke la itum inglong so farman ki thur sar jaiga thar alang li phansi itum ke charadu pu pasi nilam the itani ka